Bakura we. Ingene imyiteguro y'ikibazo ca leta y'uburenganzira bw'abaheze w'itsinda baza mu mwaka wa mbere y'abaze shingiro, ni ukuvuga twebwe ikibazo ca mbere giheze tuba dutanguye gutegura ikindi. Ico gitano kuba yuko dukoranye n'abayobozi b'indero mu ntara twatanguye gutegura ico kibazo kuva mu kw'icumi, niho natanguye kubabaza amazina y'abanyeshuri bakiriye mu w'icenda. Nico gituma mu kwezi kwa mbere twaje tuduga kwirabira ayo mazina, turaba ayo baduhaye n'ayo dufise n'ayo bafise nabo nyene ko bihuye, kugira ngo tuze turatoshora buhoro buhoro. Nico gituma ubu novuga ko turi mu myiteguro ihereza gutegura ico kibazo kugira ngo ko kirimirize gukorwa, kizokorwa bigenze neza mu kwezi kwa gatandatu mu ntango. Nokora yuko mu myiteguro twabonye abanyeshuri tuzokwakira uyu mwaka gukora ico kibazo, gushika ubu dufise abanyeshuri bangana 80,100 biteguriye gukora ico kibazo mu mwaka w'icenda. Ni ukuvuga abanyeshuri bazokorera mu bibanza bingana 910. Urumva tumaze kubona hariho abazoza kubikurikirana, abaraba ko abanyeshuri ingene babikora, nabo nyene twaramaze gutegura kuri bo bazobacungera bangana 2963. Nkababara yuko turiko turabitegura nyene, turategura n'imiduga ikenerwa kuko bitwarwa n'imiduga. Aho ivy'imiduga rero, hariho imiduga izova ino i Bujumbura, yoyo tutanga isoko nk'uko amategeko y'ubutunzi abiraba, ni imiduga 63. Hanyuma hariho n'imiduga abayobozi b'indero mu ntara bonyene boba banyumva mbere botanga kwirondera hakiri kare, ni imiduga ingana 395. Iyo abayobozi b'indero mu ntara baba boyirondera kugira ngo bazoriho hakiri kare, twabasaba yuko abaza bagiye guteguza ivyo bibazo bavuye mu Bujumbura boca bamanukana na contrat z'iyo miduga kugira tubarihe amahera hakiri kare. Ikintu gisigaye muri ivyo vyo gutegura, turasigaze igitigiri kimwe kuri ku mugwi wose aho bazokorera ikibazo, abanyeshuri bazohakorera. Aho mugabo tugeze kure kuko twaragisabye abayobozi b'indero baramaze kubiduha. Hasigaye intara ya Muramvya n'intara ya Bujumbura, iyo twita Bujumbura rirare kera. Izo zibiri nizo zitaraduha ibitigiri by'abanyeshuri bazokorera kuri ico bita mu Gifaransa centre de passation imwe imwe iyo ariyo yose. Hanyuma baheze kubiduha, tuza tugenda natwe kutuduga ruguru twiteguriye mu kwezi kwa kane mu ntango kuza guhinyuza ko ivyo baduhaye bikwiye, n'amasare n'amashuri, ibirasi bazokoreramwo bikwiye biravye n'ivyo baduhaye. Aho rero tuzoba turonse ingene abanyeshuri bazokora, n'abazokora n'ingene bangana, n'abazoca babikurikirana ingene bangana. Ngo mu w'icenda ntawe du taxi ibaho, mugabo mu w'icenda bumvikana na directeur n'iki n'ingene umunyeshuri yabayeho, bavuga wowe ukaza agenda mu mashuri y'imyuga, mugabo bazi ko yagwaye basaba kumuduguza. Mugabo gushika ubu mu w'icenda na mwana asubiramwo ikibazo yari yaramenye, kuko mu mategeko azaza mu ishuri y'imyuga iba yuguruye. Ano bahunguka bisanzwe bizwi, yarize mu gihugu yahoramwo canke yari yahungiyemwo, mu mategeko azanye n'ivyigwa dutegura, turateguye nawe nyene kumwakira agakora mu bandi. Impanuro nobaha nuko baba abayobozi b'indero, baba abayobozi b'indero mu ntara canke mu makomine, abayobozi b'amashuri n'abarimu n'abanyeshuri, nuko botegura abanyeshuri neza bakurikize urutonde rw'ivyigwa. Imyimenyerezo ya mbere ni iryo batanga kw'ishuri, nibayikore neza bakurikiza urutonde, hanyuma bategure abanyeshuri neza kuri porogaramu, bavyigise neza. Hanyuma ndizigiye ko abanyeshuri bazobitora, kuko ibibazo bitangwa muri concours kenshi biba vyoroshe. Yewe nderagakura.